حبيتك يما تلاقينا لما حكينا أول كلام. حبيتك واحلف على ده اسمع. Ladies and gentlemen, please welcome Anjing Bros Remix. Hadis yang ke-793. العلم علمان. Searan ilmu niki araq dua macam. علم في قلبي فذلك العلم النافع. Pertama, ilmu saq araq leq ate. Dait ie wah ilmu saq bermanfaat. Napi kenan? Ilmu saq araq leq ate niki, demen wah bedoe ilmu mun amalang. Ie aran ilmu yang ada di dalam qalbi, dalam ate. فذلك علم نافع, ie base Rasulullah. Maka itulah ilmu yang bermanfaat. Saq keduan bendah ilmu, وعلم على اللسان. Yakni ilmu hanya sekedar leq biwih. Ilmu sekedar leq biwih doang, taon ucapangne doang. Laguq ndeq amalang ilmu senu. فذلك حجة الله على ابن آدم. Maka ilmu saq sekedar leq lisan doang, leq biwih doang, hanya sekedar ie sine bela din eraq leq dalem, leq hadapan Allah, bagi anak-anak Adam. Nah, inilah yang kemarin sudah kan, ancaman dengan saq bedoe ilmu laguq ndeq amalang, maka ilmu ne senu doang tame surge, nie jaq tame dalem api neraka. Ia ancaman bagi orang yang diberi ilmu pengetahuan, laguq ndeq amalang. Berembe ntan amalang, samping saja dengan nie endah mun gawe. Terus hadis yang ke-794. العائد في هبته كالعائد في فيئه. Dengan saq cabut pengebeng, dengan saq cabut hibah, dengan saq cabut wakaf, ndeq bine basen Rasulullah, maraq misal dengan saq ngutaq malik ken telenne utaq. Ie akibat dengan saq wah berebeng laguq mun baite malik. Aneni eaq kebeng side misalne, ie aran hibah niki, pengebeng ie aran. Tao-tao berembeh ke tadah salaq ate angen. Kecabut ene pesoh mun kebeng. Kena ancaman Rasulullah. Dengan saq girang menu model, cabut hibah, cabut amal, cabut wakaf, ndeq bine maraq misal dengan ngutaq, utaqan senu malik ken telen. Ie siq kehine. Hadis niki. Hati-hati, ndaq demen ketenggu angen temile, kecabut, kecabut. Ndeq kanggo. Bareh berembe ke tadah, burung ke berebeng, cabut. Burung ke bewakaf, cabut. Burung ke beramal, cabut. Tidak boleh. Iki sudah ancaman. Ndeq bine. Mangkin tang beketuan. Napi binatang saq demen ngutaq mun malik? Kan ie siq kehine. Silaq bae. Tang bani sebut ya tiang. Utaq mesaq malik ken telen kembali. Malik ken delate malik. Nah, ie akibat dengan saq cabut pemberian atau cabut wakaf atau cabut hibah. Ie basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nauzubillahi min zalik. Mudah-mudahan ndaq naraq lamun leq tiang pelungguh sami jari naraq sampai maraq niki, nggih. Laguq niki wajib tiang sampeang, karena ie basen Rasulullah, adeq saq berhati-hati, ndaq tegawe. Terus hadis yang ke-795, العين حق. Pandangan mata itu adalah nyata. Oh, napi kenan? Tesuruq tepelihara mata. Napi fungsin mata? Gegitaq. Napi sehat tegitaq tentu barang-barang saq bagus. Ya pun araq istilah engkan mate ji gegitaq kentok jari dedengah. Apa seq tegitaq? Ya tegitaq artin adang mudarat. Anden tu ayat seret. Anden dengah-dengah, anden ndeq mampu ite ya peringet ya dedengah. Dendeq sampeang. Ya hikmah jamaah. Kembe tamput tican dua mata dua kentok musupuq biwi. Hikmah. Andene dua tepiang tebiwih saine seling dengah. Kan sepasang mata niki. Ya tegitaq. Dua kentok tepiang sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagu saq sintung biwih jaq sopoq. Artin, ia si harus tehati-hati. Saq aran ucapan niki, lamun wah kedung sugul, ndeq niniq tecabut malik. Ndeq mbina maraq misal dengan saq manaq, melesat anak panah niki ni, ndeq mbau tecabut malik, kembaliang. Nah, noh, ia bidan saq aran unikana. Wandene dua tepiang tie biwih, nu lain nu ni, ni lain nu biur nu. Ya ampun, lamun dengan nyika lalu beruni, tetengah oleh. Niki akibat bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan kita panca indera saq araq leq awak niki tesuruh tekaji. Adeq ia tetep berajah, ime, nae, biwih, irung, mata niki. Cukuplah pada dirimu engkau memikirkan tentang bagaimana ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Pikirang apa mun piaq sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam diri teseni, dendeq pikirang berembe ruan Allah. Ndeq temampu siq tepikirang berembe ruan Allah. Laguq suruh tepikirang ciptaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk basen Baginda Rasul, "Al ainu haqqun," maka searan pandangan mata ini adalah nyata, hak, bahwa Allah telah menciptakannya, maka tesuruh tepelihara solah-solah mata ni, adeq saq tesuruh tegitaq anuq solah-solah doang, yang akan membawa redha kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis yang ke-796. A'tul ajira ajrahu qabla an yajiffa araquhu. Berikanlah upah buruhmu sebelum kering keringatnya. Oh. Tesurut lamun tebeng dengan upah, ndeqman selesai pegawean bila perlu tebeng. Dendeq girang utang. Ande tesurut teluwung, tesurut paling bagus laguq insyaallah. Lamun tiang pelungguh sami suruq lalo luwung, ndeq deman mele lalo nungkeq jok bangket, lamun ndeqman tepenggem. Kan ike. Memang ie toq kelebet nendah. Ie tesuruq endah. Dendeq tesuruq isiq uni doang. Muq tetun sekali, dua kali, jaq lancar. Uni doang. Lemaq kuah ongkos, mane lemaq. Araq sine ongkos laguq lupaq. Lemaq tesuruq malik. Wah dua kali ndeq wah ongkos ko. Ndeq mele dengan kan? Nah, ternyata base Rasulullah, kalau kita memberikan upah kepada orang lain, bila perlu berikanlah upah sendeqman kering ngembek senu. Dait endah base Rasulullah, "Wa a'limuhu ajrahu wa huwa fi amalih." Dait ie toq tebaraq kenyiken saq begawean eno semeni siq ke upaq. No, ie base harus jelasang. Semeni siq ke upaq. Ane berembe. Lamun ndeq kanggo, ndeq gawe. Lamun ndeq kanggo jaq, ndeq gawe. Sampai maraq nike akhlak terhadap orang bekerja Rasulullah. Tesurut bila perlu, baraq pasti enten semeni siq keupaq. Bahkan leq dalam hadis lain, wah, tebicara niki, leq kitab niki endah. Lamun tesuruq dengan begawean harus ketaon waktu, batas, engkah. Perlu. Nah, lamun hadis niki jaq kait tentang upah. Pira keluin sita berupaq harus tejelasang kenyikan saq tu ya gaweang teseno. Nah, niki. A'tul ajira ajrahu, upahlah, atau berikanlah upah kepada buruhmu, kepada orang yang mengerjakannya, qabla ayyajiffa araquhu, sendeqman kering keringatnya. Wa a'limu wa ajrahu wa huwa fi amalih. Dait harus dikasih tahu, harus tebaraq enten semeni siq keupaq waktu saq kenyike lalo begawean. Nah, kari sekeq hadis doang, jamaah. Insyaallah mungkin ndeq sempat juga mangkin ya kaji tentang fikih karena ada jamaah juga ada kesibukan dan pada pagi hari ini ya, lalu piaq tetaring. Ala kulli muslimin sadaqah. Tiap-tiap dengan Islam no harus bersedekah, sunggulang sedekah. Faqalu, ya Nabi Allah, salah sopoq sahabat beketuan jok Rasulullah, hai Nabi Allah, fa illam yajid, berembe misal dengan Islam no ndeq mampu bersedekah. Qala, basan Rasulullah, ya'malu biyadihi, gawe siq ime naen. Begawean kekenen. Oh, lamun ndeq naraq siq besedekah, begawean. Entet saq begawean niki jamaah termasuk dihukumkan sadaqah. Ternyata ada nilai sadaqah dengan saq lalo peta boyaq rezeki lalo begawean niki sadaqah. Wa yanfa'u nafsahu wa yatasaddaqu. Dan peta boyaq pegawean yang akan bermanfaat bagi dirimu, bagi diri kita, keluarga kita. Fayatasaddaqu, maka itu merupakan sedekah. Lalo peta boyaq rezeki, jari sangun te ibadah, jari biayang keluarga, niki termasuk nilai sedekah. Nah, ya besen Rasulullah. Qalu, malik beketuan sahabat niki. Fa illam yastati, berembe anden ya Rasulullah ndeq mampu begawean. Ndeq mampu begawean ya Rasulullah. Qala, Rasulullah bejawab, yu'inu dzal hajatil malhufah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yu'inu dzal hajatil malhufa. Nah, niki lamun wah ndeq meno, ya sesuai dengan kemampuan kita. Atau kita napi aran sampaikan hajat orang lain. Contoh, ndeq naraq, misal, site besedekah isiq doe bande, mane-mane ente care. Ndeq ente care niki, laguq bedoe tenage, tenage siq suruh besedekah. Bantu dengan lain, pelewat keperluan dengan lain. Apa ente saq suruh, oh, nike tebutuhang. Oh, aku jari naraq siq, nike ente termasuk nilai sedekah. Araq hajat orang lain, keperluan orang lain, kita bisa bantu, base Rasulullah. Terus, qalu, fa illam yajid, beketuan malik renyeq lalo, nah, beketuan sahabat malik. Ya Rasulullah, anden ndeq mampu melakukan ini. Fa illam yajid, qala, fal ya'mur bil khairi aw bil ma'ruf. Oh, lamun meno jaq ndeq mampu, ane iraq dengan berbuat bagus. Iraq dengan berbuat bagus. Silaq jamaah tegotong royong, gotong royong. Dia sudah dihukumkan sedekah. Silaq jamaah nike beleq dengan saq bedoe araq, silaq side besedekah. Unin saq ngiraq-ngiraq niki termasuk dia memiliki sama dengan nilai sedekah. Ya, base Rasulullah. Maka hendaknya dia menyuruh orang berbuat baik atau berbuat bagus? Qalu, malik beketuan. Fa in lam yaf'al, ya Rasulullah, anden ndeq mele gawe. Beriraq ndeq nuah, besuruq ndeq nuah, ya bese Rasulullah, ndeq mampu besuruq, ndeq mampu iraq batur, misal. Ndeq araq dengan dengah, misal. Ya isi sahabat beketuan. Qala fal yumsik anis syarri. Oh, lamun meno jane ndeq gawe nu lenge. Unit kene. Iraq dengan berbuat bagus ndeq tao, balaq dengan berbuat lenge ndeq tao. Mana-mana ite lamun meno ndeq temampu jaq, ane ndaq gawe dosa. Ndaq gawe salaq lamun meno. Itu sudah termasuk hukum sedekah. Menghindari diri dari berbuat salah, berbuat dosa termasuk sedekah. Fa innahu lahu sadaqatun. Ya bese Rasul. Karena selapuq seno adalah dihukumkan sedekah. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sampai hadis yang ke-797, insyaallah. Lemaq lanjutan hadis yang ke-798. Sendeq teman tutup mungkin silaq, tapi saya teketuanang niki. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ipa. Oh, nggih. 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 Alhamdulillah. Nah, iye lupaq tang jelasang baruq nggih. Araq kecuali yang termasuk boleh niki. Kecuali pemberian orang tua terhadap anak. Kecuali niki jaq, karena iye kanggo-kanggo dengan toaq. Ndeq termasuk niki. Nah, tidak termasuk. Tetapi kalau luar dari itu jaq termasuk. Kecuali yang sama hukumnya apabila ente berwakaf, karena memang haram kan. Dengan toaq, dengan apa, berwakaf yang cabut malik, haram hukum. Tak boleh. Nah, ini kaitan tentang pemberian. Kalau pemberian, misal, ite berebeng ojok dengan lain, suruq tetulakang malik, burung kebeng kemoh. Atau ite beng, nah, kecuali itu yang tidak termasuk adalah orang tua terhadap anak. Lamun dengan toaq jari kanggo-kanggo. Ite sembihang bedoe bentuk nun iye ngepe soal. Ite endah siq anak, iye epeang te. Nah, laguq insyaallah, lamun dengan toaq jaq mungkin karena siq en, araq siq mungkin sakit lalo angen ate angen jaga pun jaga nyugulang maraq nike jaq, lamun dengan toaq. Ya ampun sering tiang sampeang, nggih. Mumpung masih araq dengan toaq, dendeq girang pekesiaq-siaq. Inaq te ndeq araq, amaq masih, amaq niki, dendeq tepenengkile. Lamun mampu mergen jaq sampe beleq maraq menu, jasen inaq amaq. Laguq ni, mau sepolah naran samo, ini ngempukang endah. Bahkan ada anak yang membunuh orang tua. Nauzubillah min zalik. Nah, artin runguq inaq, mumpung masih irup, mumpung masih tunggu. Iye jari ladang akhirat. Karena nyesel lalo. Lemaq wan saq ndeq naraq doang tot nyesel. Angkaq iye unin lagun Rhoma, setelah tiada baru terasa. Angkaq mumpung saq masih araq, adeq saq ndeq nyesel muri. Ya, terungu rasan, wah, silaq. Nah, mu ngoneng karena ndeq terungu ruan jamu, ya pun sugun jaga ate angen dengan toaq nu. Aneh. Apa suah kebeng menu, mai kecabut te bae. Mune menin tene gawe jauq ko jaq. Lamun menin tene rungu kejaq mai. Ya boleh dia, karena memang dia ya. Nah, maksudnya yang tadi itu adalah orang lain yang, iya, pemberian kepada orang lain yang kita cabut kembali. Mumpuk pengebing dengan toaq jok anak, jaq ye pire-piren mele cabut deh, pire-piren mele cabut. Tentu orang tua itu tidak akan pernah mencabut apa yang diberikan sama anaknya, kecuali lamun ndeq karena santer siq sakit. Silaq bae kan ya. Et lalo pungguq inaq te keliling dunia senggeq terus. Ndeq mam bau kebayahan aiq susu nen senu. Kan. Muai tiraq inaq te berekengan. Ui, berekengan inaq uiq wah kebeng belain unin. Mau rekeng ya aren. Bulan Senin semeni mau kebeng sida inaq mbe tao de petokon. Yo mbe-mbe lain no. Mau enggak nunin te tuntu, iyo, kamu jaq anak ndeq wah be perekengan lain. Pire 2 tahun ke penyusu. Wah kegenti rugi, ndeq wah uni. Pire nyembihe kelambi, pire nyembihe sie, pire nyembihe sebian dene mele iraq keberhitungan ndeq eman bau. Bahkan itu katanya, seandainya kau bawa ibumu keliling dunia belum mampu terbayar air susunya. Nah, untuk nike mumpung masih araq petan. Deh, endeq saq ite jaq seneng inaq te jaq rase taon. Terus ite ndeq seneng amaq te rase taon. Nah, endeq sampai. Karena ingat, sere nina, amaq, duan sila. Ni be buktin waktu sama si kode. Meneq te doang ape site anu lawan inaq nangis. Turas nina. Genti ruan cara laeq lampin wah. Cara nane jaq apiaran pempes. Mubareh demen anu malik tedodo ite saq maman masih aneh kembe anu turas. Baru mu kembe nuansa pade beleq toaq, nuansa bedoe sugi bedoe jamu karing inaq ni. Nggih. Nah, niki kaitan tentang pemberian niki hanya kecuali kepada orang tua kepada anak. Nggih. Terus sila. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa nak? Rasa cukup. Ah, nggih. Kan sampun jelas nggih. Bagian daripada qanaah. Qanaah yang sebenar, nggih. Mun tang ndeq hilap uiq yang paling qanaah itu bagus ketika qanaah itu ada pada diri seorang yang alim soleh, orang yang betul-betul berilmu qanaah. Nah, secara hakiki jaq ya selapuq ite ni harus naraq sifat qanaah. Bukan berarti menyerah. Orang hidup pesimis orang qanaah ndeq maraq niki. Qanaah niki wah te berusaha. Berusaha julu. Wah te pete boyaq rezeki terus laut daya timuq ebat. Mu enggaq doang mauq teh. Enggaq doang rezeki senut. Iye wah reng qanaah. Oh, alhamdulillah. Enggaq di waktu berusaha pete boyaq. Nah, ndeq berarti dengan qanaah menyerah. Ane mula Allah ya beng ke rezeki jaq ane ke betelosor bae te leq jejun betelosor. Ndeq men orang qanaah. Orang pesimis aran. Dengan putus asa aran niki, pete julu berusaha ikhtiar. Lalu te misal pete boyaq rezeki, timuq ebat laut daya, laguq enggaq mauq taraq 100.000, iye wah menerima. Oh niki wah. Dendeq de terus perasaan dengan lain. Iye mun terus ngerumun, iye sih ndak boleh. Qanaah itu menerima takdir Allah setelah kita berikhtiar. Pete boyaq julu. Nggih. Pete boyaq julu, dendeq menyerah. Harus pete mun tuah tuntut enggaq doang jaq, baru nereng qanaah. Atau tawakal, berserah diri sama Allah. Sakit. Sakit. Laguq ndeq mele lalo besuntik. Ndeq mele lalo pete boyaq oat medo jaq. Ndeq nini. Araq muk mulai sehat, sehat biane. Laguq ndeq wah berusaha menghindari leq penyakit niki. Bukan itu yang disebut dengan qanaah. Qanaah itu adalah setelah kita berikhtiar, baru kita menerima ye pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, ye kenang qanaah niki. Harus berusaha julu. Berusaha pete boyaq. Ndeq te menyerah begitu saja tanpa kita harus usaha. Nggih, salahin araq. Niki yang kenang qanaah. Menerima pemberian Allah setelah kita berusaha. Menerima takdir Allah setelah kita berikhtiar. Barulah kita bertawakal. Tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billahil azim. Ya, ucapan niki paling bagus. Demen wah ongga. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, nggih. Termasuk dengan berdoa, dengan berwirid niki ikhtiar, ikhtiar. Berusaha berdoa. Ndeq berusaha. Ndaq berusaha doang mun tandelang, ndeq tuah berdoa. Namanya orang sombong. Kasupang ke pegawean doang. Kasupang ke tenagan doang. Laguq ndaq disertai dengan doa, salah juga. Entet saq berdoa niki bagian daripada ikhtiar. Ikhtiar jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun. Ya Allah, kaji nunas, misal. Ican kaji rezeki saq barokah. Dendeq rezeki lueq doang. Lueq lamun jelap bis ndaraq gunan. Iya, remberak doang jari. Laguq lamun kediq, laguq barokah, itulah yang dicari. Nah, niki. Nah, mudah-mudahan dari penjelasan apa yang jelaskan tentang makna daripada qanaah. Nggih.